ଆଜିର ଭିଡ଼ିଓରେ କିଛି ଡେଲି ୟୁଜ୍ ଇଂଲିଶ ସେଣ୍ଟେନ୍ସେସ୍ ଶିଖିବା। ଏସବୁ ତମ ଭୁଲ। It's all your fault. It's all your fault. ସେ ଗୋଟେ ଠକ ଅଟେ। He is a fraud. He is a fraud. ତମେ ତାକୁ ଭୁଲିଯାଅ। You forget him. You forget him. ନିଜକୁ ବଦଳାଅ। Change yourself. Change yourself. ଆମେ ଇଂରାଜୀରେ କଥା ହେବା ଉଚିତ। We should talk in English. We should talk in English. ମୋ ମୋବାଇଲ କିଏ ନେଲା? Who took my mobile? Who took my mobile? ତମେ କେବେ ଫେରୁଛ? When are you coming back? When are you coming back? ତମ ମୋବାଇଲ ଚାର୍ଜ କରିଦିଅ। Charge your mobile. Charge your mobile. ନିଜ ପାଠପଢ଼ାରେ ଧ୍ୟାନ ଦିଅ। Focus on your study. Focus on your study. ମୁଁ ତମ ସହ କଥା ହେବାକୁ ଚାହୁଁଛି। I want to talk to you. I want to talk to you. ଏହା ବିପଜ୍ଜନକ ଅଟେ। It's dangerous. It's dangerous. ସେ ଇଂରାଜୀରେ ଦୁର୍ବଳ ଅଟେ। He is weak in English. He is weak in English. ସେ ପାଠପଢ଼ାରେ ଭଲ ଅଟେ। She is good at studies. She is good at studies. ତୁମେ ଇଂରାଜୀ କୁହ କି? Do you speak English? Do you speak English? ତୁମେ କ'ଣ ଚାହୁଁଛ? What do you want? What do you want? ସେ ତମ ଭଳିଆ ଦେଖାଯାଉଛି। She looks like you. She looks like you. ତୁମେ କ'ଣ ପାଇଁ ଠିଆ ହୋଇଛ? Why are you standing? Why are you standing? କ'ଣ କହିଲ ତୁମେ? What did you say? What did you say? ଏଠୁ ଚାଲିଯାଅ। Go away from here. Go away from here. ଏହା କ'ଣ ତମ ଶେଷ ନିଷ୍ପତ୍ତି? Is this your final decision? Is this your final decision? ତମର ମୋବାଇଲ ଅଛି କି? Do you have a mobile? Do you have a mobile? ମୁଁ ତୁମକୁ କାଲି ଫୋନ୍ କରିବି। I will call you tomorrow. I will call you tomorrow. ଅନ୍ୟମାନଙ୍କ ଉପରେ ନିର୍ଭର କରନି। Don't depend on others. Don't depend on others. ପିଲାଙ୍କ ଭଳି କାନ୍ଦନି। Don't cry like kids. Don't cry like kids. ଅନ୍ୟମାନଙ୍କ ଉପରେ ହସନି। Don't laugh at others. Don't laugh at others. ମୋ ବିଷୟରେ ଚିନ୍ତା କରନି। Don't worry about me. Don't worry about me. ତାକୁ ପଇସାର ଆବଶ୍ୟକତା ଅଛି। He needs money. He needs money. ସେ ବହୁତ ଚତୁର ଅଟେ। He is very clever. He is very clever. ଏଥିରେ ମୋର ଭୁଲ କ'ଣ? What is my fault in this? What is my fault in this? ମୁଁ ଏବେ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖୁଛି। I am watching the video right now. I am watching the video right now. ବାସ୍ ଦେଖିଚାଲ। Just keep watching. Just keep watching. ମୋତେ ଯିବାକୁ ଅନୁମତି ଦିଅନ୍ତୁ। Allow me to go. Allow me to go. ସେ ବହୁତ ଲାଜକୁଳି ଅଟେ। She is very shy. She is very shy. ଏଇଟା ଖୋଲ। Open it. Open it. ମୋ ଆଡ଼େ ଅନାଅନି। Don't look at me. Don't look at me. ମୁଁ ତୁମ ସହିତ ଅଛି। I am with you. I am with you. ମୁଁ ତମ ସହ ସହମତ ନୁହେଁ। I don't agree with you. I don't agree with you. ଆଖି ମାରନି। Don't wink. Don't wink. ରୁଟି କେମିତି ବେଲନ୍ତି? How to roll the chapati? How to roll the chapati?